Ebule ngibuye ngibuye. Siyakhipha mfethu, uyayidla inyama nje. Ha bafana. Iyadliwa. My bla. Lebelela mo. Wayengathi awulayiti layita yini. Etho. Sifaka ne-spice Aqale somisa. Ngithatha yona. Ita ita ita. Uyasibona sikuphi mos? Wada mzana. Uyayibona Kumbe acha. Thweka. Rasa. Shita. Sekubreka seyadla. Inyama. Hayi imnandi Nizodlala njalo. nina, imali yami. Bazodlala labafana mwe. Hayi. Nepapa lakhona mona engathi lethu. Etho, mina ngayibona yini. Baba. Uyibe kukhona. Mina thi ngiyodlela ngadawa. Ngoba ngayiyeka. Yani izibambeni. Izibambeni senigalisa nabomama be-KFC. Abaningi bangaqala. Abasazokhala masigene egazi. Uzoyini? Uzoyenza ucomplain yokuqala. Etho uphoste ngaleso sikhungo mfana. Idiot, uyayibona? Zita wena man, jweka. Ba re ka time ka nako nna ke ja papa ka letsoho ba fethe KFC. Hayi man. Hayi jo spice lesi angithi wena Bayi utheni. kutswako. Siphe sami ngani. Tswakala ntho.